Ассаламу алейкум, құрматты көршілер. Біз бүгін оқшыларына жапалауын назарынағыз. Бүгін 6 июня 2021 жыл. Азып кезек Лабо жана Дамастарға келген. Біз менен бірге болып, лайк баспағандар лайк басып көрсеңіздер, подписаться етпегендер подписаться етіп көрсеңіздер жақсы болады. Но Дамас тамашта әлі 1997 жылғы кен 08, бағасы 170 мин сом дейді. 0551 18 20 30. 170 мин 2020 доллар болды. Российский номерде. Ну ладно, мы говорили. 2017 08 газ срочно доход. А что тут до сага? Болуш 370. Болуш, а? Болуш 370 мин сом. 4400 долларов. Она узун, эй, мазы, негиз барли узун. Барли узун нам болот. Кыскасы осы айтып қом, кыскасы деп. Бар узун. Хабар плюс. Он говорил, 2005 жылғы 08 бензин. Хабар плюс. Ассаламу алейкум. Қанша тұрды сәке? 300. 300 мың, а? Айтқыш басы 300 мың сом. 3570 доллар бұл. Жүз қырш жетті мен күрабек жүрген екен. Алмасы жолдары жоқ екен. Сен бар ба? Абмен. Абмен жоқ. Жоға? Только наличка. Бардығы ләу шу. Дамасты көрейінші. Басы жазылған бұл. Бұның басы жазылған мес. Мен керек болса, номерін көрсет болен. Мен көрелі 2017 жылдық. 18. Свежий деп. Саулинг, қанша тұрды сәке? 450 мин. 450 мин сом. 5350 доллар. Сізде ма екен, но? Қанша тұрды? 430 мин. 430 мин сом. 5120 доллар. 2015 жылғы оригинальный пробегті 77 мыңында жүрген екен. Свежий воздух, тем келіп тұр. Қүш әке? 2017 кен. 08, свежий, родная краска дейді. Краскасы родной да? Бұны қанша тұрды? Наны қана родной. А, екі өттің родной бұл? Бұл родной дейді. Бұл қанша әке? 480. Бұл 480 мин сол. Ұшында долларға 5700 доллар болады. Оның өрілші, 2017 жылғы. Свежий. 120 мен пробег жүрген. Бұны ем родной, краскасы родной. Әке, қанша тұрды, салам алейкум. 480 мен ем, әке, родной краскасы. 480 мен, а? 480 мен сом, 5700 доллар. Ұшы ойдан кеген, а? Әке, ночи жанындағы, қанша тұрды? 460 мен сұрады. 460 мен, а? Екі жұма олтыр келгеніне, онысы 480 мин. Мұны 2016-08 істейді.
Бұнысы 460 мин болды. Ошында 5480 доллар. Краскалар родной екен. Поттер қымбат тап кеткен, ошын үшін ла моделі қымбат болады. Арзанақ деп шуғайма болған үшін бары қымбаттайды. Так, 2015 жылқы 08 газ. Свежий дед. Ассаламу алейкум, ага. Қачан келген, ага? Свежий. Қанша болды? Қанша додасы, ага? Айтылыш басы 420 мин сом. 5000 доллар болады. 5000 доллар. Gördüğünüzü. Нан көрөлү 2016 жылкы 08 механика. Улам свежий. Ке канча додас? 440 миң. 440 миң сом. 5240 доллар. Ну бо, 2013 жылкы 08 газ. 380 дейсиз бе? 380. Ага, ну то разумно. 380 мин кен бул 4500 доллар. Ну? Ага. Кайсы дебетен сеники? Кабар плюс ак. Кабар плюс. Еще 60. Машина жандалер, да, брат, брат. Он айтылыш басы 400 мин сом экен. 4760 доллар. Шарлан жыл 2015-08 заводской газ. Бұл деле свежий. Тартайлы 2013-08 газ. Салам алейкум. Қанша доллар? 380 а? Айтылыш басы 380 мин сом. 4500 доллар болды. 4500. Ошын жанына дагы бирөө 2017-08 свежий экен бул деле. Ассаламу алейкум, ага. Қанша додас? 440 мин, а? Айтылыш басы 440 мин сом. 5240 доллар болды. Машинаны сосайлар жаңы. Эми эле жүргөн, азыр эле жүргөн. Аз жылы эски рактарын издеп көрөлү. Нелерде барбы жокпу? Аларда бар, эси жок. Көрүнчү. Өзүдө жүргөндөрдү көрүнсөң бүт туру эсеги жок экен. Кончуна. 2006 жылкы экен. 08 газ. Саулайт. Канча доодас ага? 330. 330 мин кем уш. 3930 доллар. 3930 доллар. Анча? Ну, айтайын деп кеткен көрөнч. 2004 кен. Газ. 330 мин деле. 3930 доллар. Сіздерді емес пе? Біздерді. 1997 жылқы 08 бензин. Қанша додас аға? 280 мин кем болды. 280 мин, а? 280 мин сом деп. 3330 доллар.
билесиз бар экен, 2001 жылкы экен. 08 бензин. Салам алейкум, ачат атас ака? 300 атас ака. 300, э? 300 000 сом. 3570 доллар. Монгороль, 1999 жылкы. Салам алейкум, ачат атас? 270. 270 000 сом. 3200 доллар. Номер айтабыз бе, же базарда сатылабы? 0220 17-45-45. Аха, рахмат. Бул жакта өз мингендер турат, мына свежий эмес. 2005 жылкы бензин 330 000 дейт. 3930 доллар болот. 3930 доллар. Муну кагазы жок. Мен кара. Мен кара болайын. Мен кара болайын. Болгон тартып кетебиз эми жылы эски рактар болсо. Булар жаңы. Мен көрөч. Салам алейкум ака, канча дотос? А, канчага кетти? 250 000, э? 2000 жылкы экен. 2000 жылкы 250 000 кетти. 3000 долларды койсок болот, 3000 доллар. Мен тарта эле 2408 механика. Салам алейкум. Канча дотос? 300 000 сом. 3570 доллар. 3570 доллар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул менен бул чыгарылыш аяктады. Болушунча тартып бердик. Көрүшкөнчө.